I saw Kadang Yesus sundyo Harong sondito No ditambalo Yesus kasasari Orong muli Ay soko iwan Sinulong Kadang ko Yesus sundyo Socorrirá, seguro, kadang koto, Jesus na solito, kadang koto, solito di Jesus. Kaya so nung kaswabon, kumadatid isanan, misi sa takapad isang sambayang. Inarahingan isang kanyang sorga, kung sikaw dat timbuditi, insan pakago dat kanwihad kapag yampay, mayad akay si sanity, timbuditi nga gulo adahay dat mangintong mising ilad yung boros-boros no, manhak dahil kagiratan katumpayan dito milambus at sumuan di kasari dia. Paingka nagipiramutan dahay nga alumis gisom dat pupusan iti kay si sanity mo nuno pahit kawayan dahay isuang panambarasan nga rotian asondot montok dat pangilaan dahay di boros-boros no. Tinasamayang dahay isong Tuhan Yesus. Amen. Kaya sa nung kaswabon kumadati din sana da insan po kung si kaudot ay timpud alumis at timpu iti swabon iti kano takod pagyampay kago ikalansanan dot nakalaso na dating ginilaho di page Dusun Ministry Hilo ay sa da ko baling kahangan dot paswaw channel datid paswabon dabay no siyaw to nakanud bersiaran dit kaswabon kanihab nasantol kopi o todo po di alumisan nungangaran dat ay di kaswab kanihab dam iti bay na ting ay kopi nga mogat pondola okay bay na po hom magangat ako dati dat mangkap iswanggot dua raja-raja pada miso ayat ko iso gisom dot dua nohopod oy on no dati isa pasal kaswabon iti milo na ginatid o kita lat iswanggot dua tawarik dua nohopodam dua ayat kahopod gisambot dua nohopodam talu ayat kedua nohopodam miso nga man dati hitid dua raja-raja bay no podam miso ayat kaiso gisom dot ayat kedua nohopod uri iba ayat bo dua nohopod Atalia pinatay di Yoas. Atalia pinatay Yoas na sili raja. Isay nakagutit kumundat Atalia hiti. Ino pa panambarasan din nakatalib nga ay nako minangimbulay to ko dat karait di Ahaziah ina padahit
tadaw kon habidi nga karait dad komondet Yonadab nga harana po kasiwatan da kaguham aguli ta kaylo. Sayra no pad i Atalia tina di Ahazia nakakitad inapadi tanak daw nga napatay. Ingkakat na di siya demi namatay o insana ni keturunan raja nga Yosibah tanak ketandu di Raja Yoram tampinay di Ahazia minay paganu di Yoas bin Ahazia mantad di ipagilitan di tanak-tanak keraja di man patayo idi minay paganu dawhom nay pakigampiay di sangulun mantad ko mantatamong dahil suang gudang tiyanan dumodop ang pinapalisak di siya dahil mantad di Atalia gisam dat adi siya napatay. Okay. Jadi ina pahit ay minay papalisak iti sangulun dat keturunan raja tanak raja i Yoas nga itampinay di Ahazia datandu pinungaranan dat Yosibah. Jadi Yoas na padi nga nesyo ano po dito nga diculik diculik nesyo anuo no dila diculik ila pinanakaw tulad milik ko man ni panakaho gi naipakigampiad ay mantad ko sangulo ni mantatamong dahirid gudang ko tiyanan dumodop hiri na di pinalisak Yoas gisambot amu di Atalia napatay. Hiri na di miniya ni Yoas salinay do 6 taon miyampay di tandu idi da pailisok da walay kinarahingan da damot di Atalia dat mamarintad kayanan idi. Isuang taon katuro Yoyada minagangatet o insana ni Wawoy on ngay hatus mantad di tulundat kari nagi mantad di Wawoy on ngay numandi siya suho yelo rumikot kumak daw dahil walay kinarahingan minamon say nagid batos dat iyolo no po miyampay manuho diolo dat bersumpah itaguangan da kinarahingan numandi siya pakitano itanak keraja idi kumadiolo. Jadi may padi Yoyada angatait Wawoy on ngadi suhuo nagidi siya da bersumpah kuman po nga borosan na po dati haro po boros haro pakitanan ko da ko nga ay bersumpah ko pamad yoti kadati. Jadi ay tinumanud dihit ay numan nga siya angatay dihirid walay kinarahingan mi pinapahari lo dat piu pakatan perjanjian may na di Yonadab Yoyada pakitano itanak keraja Yoas. Kadi di siya katalib no pati nga paingkahimano ko paburuo sa pitaluh mantado kayo hingga dat sayrad katalibot ay koindalanan da antakan dat tadaw sabat nga
mangawal dat koyonon da raja sa pitalo nagi kadaw sa pitalo na pakadaw nga hilap pintu gerbang sur ino panday suway nga hilap pintu gerbang tahuri hila kauna dat mantamong iti istana kaduo pasukan idi it napidua hidi mantado kayo it insana ni bertugas dahitid antakan da hari Sabat no pondo nga mantamong iti walay kinorohingan. Tumutok ko iti raja mantad da insana net koing kokoton miampay dat ay kakamot ta ilongon isay na po rumikot diti tinimungan iti nga haruslah mati dibunuh. Sanang nad iya ko na pa nga miampay da raja manikid timpo dat isi na pa nga sumaliwan tay ko sumuang. Jadi ino pa dihit wayoon nga dit hatus. Iso pasukan hatus idi nga minamonsoy dat ay paingkuro adi no pututot piramutan dat ko gi page dusun ministry okay paingkuro no sanong nga di piramutan ko mutut-putut pakasari. Aya ming kata-kata adilet page debay na hoy. Umbalan pakaguhom. Napanda milohom. Nadi milo. Magsusuway tapos tulog mo latong sinuwan kalakatong haruson lihon haruson lihon nung itambalong Jesus ka sa sarili ko ay soko iba sino katahan ko to Jesus na zombie ko harwaso tapos Pasarot ako, ninangaan ka.
corona hermosa kanakatulong harong isundihon haros no balu Yesus kasasalit oromo mamuduli asoko iwan kadang betul Yesus nasundio Harus sendiri no balu Yesus kasasalit oromo mamuduli asoko iwan kadang betul Yesus nasundio Oke, mega lidit ay ISO no harapan nila. Page Dusun Ministry Kaswaban Dubai no. Nga patilambusan to ano po maya dat Pasuaw channel boleh bagi. Jadi harapan dat ada minturo giti Pasuaw channel iti Kaswaban iti mintolong no padihom. Kemudian dat haro kebuling kahangan iti Kaswaban Dubai no. Oke. Jadi pengkuroh senangi bahot piramutan gi. Masing-masing dialog ngami saya det nakai det iswang get tugas set antakan hari Sabat miampai di tadau di Sabat idi saya det nakatali bi tugas-tugas dialog rikot na dialog kumadi Imam Yoyadah. Ina pa imam nga pinapatahak kumadit woyoon ngay idit sarahatus-hatus idi tembok-tembok lagi nununa pahit kahaharan di Raja Daud ikakamot tot ay hara di walay di kinorohingan. Iyala na padim saray saysa dilam miampay dat senjata do ilongon. Minaganok kayo nun di panangiwanan ang panangigalibang walay di tinumutok kit mesbah do walay di dat tamadan na padilo nga mangintirong di raja. Sayra dat nigitan di Yoyadah itanak keraja di Saliwan miampay dat minamaguno di pangintirong kumadaw nagi minanahak da hukum makinarahan kumadaw iyolo na padi nga minangakat di siyad na sili raja miampay dat nurapan miampay nagid minamutatap polongon minoboros hidup la raja. Sayra no po dat ay norongaw di Atalya iboros sidi iwawayon ngay itong rayat ongoy na disyo rikot tahirid walay kinorohingan. Kakita siya ina pa raja di nga paingkakata sa makatiang tumanod ko basanan di wawayon ngay imonginggit titunion o hiri sa makaraja. Paimpuli rakyat oto odiolo miampay monogi ditunion may di Atalya hurako it panampakay daw miampay minaburos kianat kasyo
nga Imam Yoyadah minanuhu idit wayo ondet hatu sepasukan nagi itulun-tulun det minongatua idit sojor kanu posio igitai dako sumuliwan nila tulun nilo isay na po tumanud di siyo nga patayon dat miyampai gayang tu ino pa tinudi nga ino pa ito nga imam hindi nga minaboros kada isiyo may patayo do iwalay kinorohingan ka jadi irindi kakuaan dat nigitan sinuwaliwan may na di dilo gokomo itandu idi antakan det sinumuang isya dihirit istana raja maya det totabon det memagunok kuda numandi siya pataya dahilo hiri na dihi Yoyadad pinapakogos sa perjanjian montok ipili tanda kinorohingan raja rakyat ngai det iyolo na po nga osilid pananud da kinorohingan ipili tanda raja nagi da rakyat suwang na di tensananot ay rakyat tahirid walay dat sambayangan dat bahal numandi diolo gumpio iwalay do bali di may dilo pimbabakay nununo pay haro nagi minamatay matan imambal dahirid kayo na nidi Imam Yoyadah pinapatumboyo idit wawayon ngay dat isay nun dahiri walay kinarahingan minagangat isya dit kepala pasukan dahatus tulun kari nagi it minantamong na insana na rakyat idi nigitan dilo dat linumintuho ni raja mantado walay kinarahingan sinumuang da istana maya da pintu gerbang pinairikaw dili raja dahirid takhta kerajaan hirinadid oto dit rakyat to pa yung pulih kayo na nidi inapadi kota idi nga asimbayan sayra dat iatalya na nga napatay dat pinatay napatay da mamagunad gayang dahirid istana raja jadi pengkah nohot kinapatayan di Atalya hinggod isyoh na dadi hot ay sinumolih dot raja meralan na posyon miningkakat nga numandi siya pimpataya it o insana nit waris-waris raja da iharo da antakan ide kinimpunan na pulot kantakan nilo nga o kita datid mantadidit piu pakatan tay kerjasama di Yosafat nagi Ahab hingga ilan dati dat Yosafat tapetim sangulo nit payingigit ke kinorohingan pananu de kinorohingan i Ahab na pati nga okon ko tumanu de kinorohingan sayra na po dat haratit piu pakatan diolod ay sangulo ni atumbayaan na kinorohingan ng amu nga hirin na dat pinapaintalanggot kantakan dit amu osonong paingkan nagi kadaw pangaruh di Izibel di Araat muntakot pananud da kinorohingan pinapatilambos sa kantakan ni dit sayrad kinapatayan daw hinggad inapay tulun dat ang apatay hali piad arat dilom apatay nga inapay ay pilat dit pinaindalan diolo nga manahak dat kapurimanan muntok kotanganak manangaki tay ko manongodu diolo jadi Atalyah na padi nga milo dati borosan dot tinumungkus didit kababayuhon da araat ditin adaw Izibel
Saira na penerongo siya napatay Ahazia itanak daw ngatok kom osikapi siya dat ay minipagahawi dit kain kokoton sebagai raja om osikapi siya pamatay di waris-waris raja ipiahit keluarga di siya sendiri. Om numan di siya paindalano it kapamatayan dat ay insan-insan o gumu pembunuhan beramai-ramai miampai daralan daw sendiri dari Yerusalem. Jadi ina po'y tanganak ka raja iwaris sa raja di nga numan siya timungo hirinod numan patayo. Nga na di panakaho iwas na panakaho. Idit tampinay daw sendiri. Adi na patayuwas. O kita dati dat saira na po sa sangulun ipapaindalan na karaton. Mo'y iyaw na po nga kano da kuwasa. Migal dadit ay dadi oduduya tandu po di nga iatalia na po. O kita dati dat pinapaindalan dit ay kantakan dat ara atid di. Santab na po dit okay kita siyad miagalit mingkakat ta sumili da rajang patayon. Harna po'y ororongaw dat miagal mo tidit o gumu o panano di John matajim patayon no siya. May ako tilombus ay sa dandohit kahaw mingkakat at sumilih da raja. O kono ko miagalidi nga inagidi kadaw hi kamurtadan dahirin Israel nga ay mininggayo. Nga halip ya miagalidi haroy tulun-tulun da osotya tetap po ogirot kumakinorohingan. Haro kasari it kinorohingan po nga haro kasari tulun-tulun di siya osotya da ipagilitan dit sumaap daw imanikid timpu ikanudat mamabangid di kantakan da pamagunan dit iswang kakatuangan. Kita dati Yosibah tampinay tanduk di Ahazia minamagompi do katurunan raja miampai da minay pagano di Iwas tanak di Ahazia sendiri pinalisok daw dahirin tadopon. Mantadi di Iwas na padi nga ay adi napatay antakan di. Timpu do bayno kita dati dat itinapo sangod toko nga agayo kuasa daw montokot manumpalid papakamuamu diti kerajaan na patilambus sa kinarahingan. Umat sisa pananud da kinarahingan nagi man inggorito hara nagi patayon nga kinarahingan na po kumbala popologos at itinapodosa nga kainsawat papatilambusin ti katuangan dat ay kuasa daw. Haro kasari na pahit gampian da kinarahingan tulun-tulun di osatya kumadaw. Ina po di kalansanan dati dahiti nga ina pahit kuasa do katuangan di nga ala milo dati ukabon do iswang wahyu do hopod ayat 8 siam. Ala indi kuasa do katuangan do pengkuray atalia yaw numan patayo sayrad ina pahit pananud da kinarahingan nga asatya pinapaharad piyok pakatan da misiso da sumapot ay karaton. Panumbayaan to kono po nga
iati sebagai pananod kinorohingan ay mustahil kawaya takon nawayaan nila tulon-tulon di nakatalib. Hinggad kita datid ay umbalan mamisok, mamunso iti tulon-tulon da kinorohingan. Nga haro kasariralan da kinorohingan papatilambos iti ay kaindalanon iti kasonongon mayat tulon-tulon di gompion daw. Paingkanag kerajaan kinorohingan di nakatalib. Hinggad haharan na po kasarit papatilambos da kaindalanon tulon-tulon di gompion da kinorohingan kakaton da kinorohingan painsawatan da kinorohingan sumapil karaton ng katuangan. Iati ay itong pinengay tulon ngay tokod inopili da kinorohingan nga tokodi ay lanom hinggo kaing kokoton toko hari nangkod iati no po nga ila tulon-tulon waris sa raja di timungon di Atalia human pimpatayay. Tay ko iati na pati nga iati na hit iiwas inuman palisoko numandi kakatom pininsawatan na silid uyoon sebagai raja. Ato kano pa ilanom hinggo hokoing kokoton dati. Timpud dendam timpud orikot. Nga sakirad iati na pohom na pili toko ipagilitan di tulun-tulun dat patayon. Hiti ito kono nakasadya to kono dat nununor pakantakan. To kayo mati milom mangilagil lo. Sakirad ilo at kaduhungkan ilo at awayan dati. Nga sakirad nagid iati na pohom ipagilitan di tulun-tulun dat napilik kinorohingan da manimbaba di kantakan dat pamagunan miyampay paimpasi da gisam makarikatan daw atumbay ano ko dat nonuan ta kono kinorohingan da kagarasan da pamusarahan kagarasan da ginawo antakan idi isang manuno pay taguangan dati nga kasahap to ko dat manimbaba magindalan tumaguang paingkuro na po ikantakan dat awayan dati. Jadi mongiroh dat ipatayon toko tiko pili tokod ko kita dikantakan na kalimpupusan pamagunan nga tumbaan tokod onuan toko kinorohingan dat ay kasanggupan kuasa gisam makasap tokod tumaguang gaon sa nangidi. Nga ino po dit lebih penting itong pinay nga timpu diti itinatimpu dat kano tokod mumuhondom minggirot dat paingkuroh nangkod kasunsudan toko paingkuro toko tumaguang gat kantakan iti torikot. Iko mo yan datulun dat minsingiloh tokod dondo mimbalajar tokod dondo tumarining nga haroy matigya korotuon dati ongoni ba teko ongori bawitit korotuon dati iti pagumbalan iati na po nga mumbal to kunod aratu nga ilo nagi kumayan ko dat timpo na po dandam itinat iso o timpod iati na po nga miloh tokod ay minsingilo minsomok gumirat toko kumakinarhingan ano koy la suab teka suab dino taon tarikot orikot nalot panginggaritan di pinindalan di Atalia di tawayan dati isay na kayo lad iri na timpo dati ay mangilad pengkukurohot kain kokoton pangigitanon dati kumakinorohingan. Jadi nununupait awayan dati ikantakan dat
ay momonsoy dat katumbayan dati og guyo tay ko olakud nga apurimanan dati kanawno minsamak to ka kumakinarhingan gisambot inapay kantakan idi nga inarhingan asundo isong radyan surga kon si kaudat swabad iti kano kaguyahay nakanud iso kaguhot sisiwo nagipagangatan do timpu dodondo gumirot yahay mumbal yahay dat minsamak kasari kumakinarhingan may daserad ori kata timpu da panginggaritan nga ihay no pohob pati lambus yahay ogirot isuang gat tumanod na kinarhingan ayahay kay lampeng kukurat ti timpu da orikot ti asunsudan dahay nga mandahay pasaraw kumadia may nuno na po kanta kati lambus yahay ogirot da tumanod dia Tuhan konsikaw dot panghakan no mayad tindalanon ang buru-buru na tadadumay no tumay ani hay dat nakawalad no na ralan dit patut dat indalanon dahay may dat ayahay katangkid mantad dit katumbayaan ang panandan dahay kumadia ampunan na tinsanan sa dahay Tuhan sambayang dahay iso karan Tuhan Yesus amen. Okay, kung sikaw dat kinapagyampayan dati hinakaw po pero ba nakakago kasuwaban na